Awenochi nos ta bai sigui alabá e nòmber di Dios, gradisiendo Dios pa e sinkuenta añanan ku el a duna Iglesia di Montaña. Na momentunan aki nos ta ban duna algun kantiganan di alabansa, asina alsa e nòmbernan di e nòmber di Señor. Segun e alabansa ta subi, e bendishonnan di Señor ta baha. Ki bo ta bisa? Nos ta ban kuminsá ku nos promé kantika, kantika 632, seis tres dos. E ta bisa, Mi kurason e por kanta alabansa na Hesus, nos Señor i Rei. Kantika 632. Kompañá nos kantando e kantika aki di tur, pero di tur bo kurason awenochi. Nos tur cantando. Mi corazón ta canta di mi Cristo. Mi dolor y mi dolor un djis ta pasa bai. Mi ta na caminda pa shelu, e mundo aki no ta. Ok, mi curason ta canta alabansa. Mi curason To canta alabanza na Hesus mi Salvador y Rey, na Hesus mi Salvador. Te na e dia cu mi mire, te na e dia mi por mirele, te dia Dios yama. Y sin valor t'e cosnan di e mundu, y sin valor. Te kosnan Si nos kòrda fia nan ta pa awor Si nos kòrda fia nan Kosnan di awor ta duna nos tristesa Kosnan di awor ta duna nos tristesa Pero Hesus ta duna goso i pas Pero Hesus ta duna goso Ban kanta e koro Mi kurason ta kanta Mi kurason Ta canta alaba na Hesus mi Salbador y Rey. Mi Salbador y Rey. Te na e dia mi por mirele. Te dia Dios ya. Ban canta coro un bia mas. Mi curason lo canta. Mi curason. Lo canta alabanza na Hesus, mi Salbador y Rey. Te na e dia mi por mir'é. Oh si te dia Dios, te Oh si te dia Dios, te dia Dios, te dia Dios. Yama mi. Oh sí, nos kurason lo kanta di alabansa na Hesus, nos Salbador i Rei. Nos ta ban sigui ku e siguiente kantika. E ta bisa e kas na unda kambio tin. Anto e koro ta bisa, Spera sin murmurá. Oh sí, spera sin murmurá. Laga nos ban kant'é. Nos sa ki ta un di e kantikanan ku no ta den e buki nobo, sa ki ta un di e kantikanan ku ta den e buki bieu. Ok, ke men di hopi rumannan ku ta den iglesia aki sa e kantika aki. Ta bera? Nan mira man di tur esnan ku sa e kantika aki. Ah, ok, nos ta ban kant'é. Laga nos ban antelo nos tur. Un kas na unda Cambio tin clamor ni pena y lagrima. E kas ei pronto ta pa bin. Ken no ta gusta mi rumannan spera sin murmura. Spera, spera. Spera sin murmurá, spera, spera sin murmurá, spera, spera, spera sin murmurá. Ora ku shelu permití, di ta kargá i bon kansá. Den tur momento ripití, tur esei, Kristu a mi rumannan ban kant'é, spera sin murmurá. Spera, spera sin murmurá, spera, spera sin murmurá, spera, spera, spera sin murmurá. Den bo senda aki bou. Si den bo senda aki bou algun sumpiña ta haña, tene bo semper bon kuidou pa nunka bo no murmurá. Laga mi tene ku kanta e koro. Bo si spera. Mi. Mira p'e lus nunka baha, bo keonan tur ta sende. E dia pronto lo yega, ku hopi goso e ta bin. Spera, spera sin murmurá, spera, spera sin murmurá, spera, spera, spera sin murmurá. Amen. Un kantika mas ku no ta den e buki kantika nobo, bo ta den e buki kantika bieu, e ta bisa, Nos ta serka kas. Bo ta sinti bo mas serka kas? Bo ainda nos ta kere ku Hesus ta bin, rumannan? Mi rumannan, ainda bo ta kere ku Hesus ta bin? Nos tin sinkuenta aña ta prediká esaki na Iglesia di Montaña. Ainda nos ta kere ku Hesus ta bini? Ok, nos ta ban kant'é, Nos ta serka kas. Nos tur huntu. Djis riba e seru n'e pais aya, Tin un suidat santu pa Dios mes traha, Mientras nos pia kansa ya yega, Nos por mira nos hogares Ban kant'é, Nos ta serka kas. Nos ta serka kas. Nos ta serka kas. Mira e splendor i brio di e stat aya. Mira e gloria, gloria di su portanan. I nos tur lo drenta pa no sali mas. Tende angel canta, nos ta cerca cas, nos ta cerca cas. Den e buki profetanan a conta nos di e dushi stad cu cayanan lombra. I pa vishon nos aki por kontemplá e murayanan di kas ta Nos si mostra. ban kant'é bisa nos ta serka kas. Nos ta serka kas. Nos ta serka kas. Mira e splendor i brio di e stat aya. Mira e gloria, gloria O di si su nos tur lo drenta. portanan. I nos tur lo drenta pa no sali mas. Tende angel canta, nos ta cerca cas, nos ta cerca. kas pasobra nos ta kere ku nos Hesus ta bini pronto. Ki bo ta bisa awe-nochi? Nos último kantika, nos último kantika ku nos bai kanta, nos ta ban bèk den e buki nobo. E ta bisa, Yena e kopa, Señor, mi ta hals'el. Kantika kuater nuebe tres den nos seminario. Nos ta ban bisa Señor pa yena e kopa. Ban bisa, Señor, Señor, yena e kopa. Humana no tin igual ku e tesoro. Mas esun ku mahaña den Señor Hesus. Nos ta bisa, Señor, yena e kopa. Ok, cant'é, cant'é, yena e copa, ye. Ok, nos ta ban cant'é un bia mas. Yena e copa, nos tur. Amen. Ku Señor por sigui yena nos cup tur dia bai y tur ora bai. Dios bendiciona bo e nochi. Ai no, ai no, ai no. E kos ei no ta bon, mi ruman. E ta bon. Iglesia, bon nochi. God is good. And all the time. Ta p'esei nos ta kontentu awanochi pasobra Señor, wak e riba e bochi aki. Señor a hasi kiko? Kosnan grandi pa nos. P'esei nos ta kontentu. Anto ku e alegria ei nos tin, nos a invitá kada un di boso pa bin Selebrá huntu ku nos. Nos a eksperensi'é, nos a mir'é, nos a gosa di dje i nos no ke keda ku e goso pa nos so. Ta p'esei nos ta invitá tur nos amigunan, nos rumannan, nos bishitantenan, nos otronan den bisindario pa bin eksperensiá e goso ku nos tin den Kristu Hesus. I di paso awenochi nos ke lo duna kada un di boso Un bon bini awanochi. Sinti bo mes na kas. Sinti bo mes trankilo pasobra bo ta na e lugar korekto awanochi, mi ruman. Gosa di e programa awanochi. Dios tin un bendishon ku bo nòmber skibí riba dje, i niun hende no por kit'é for di bo, pasobra Dios a duna bo. I di paso mi kier a invitá bo di un manera masha karioso, laga nos lanta para pa nos duna inisio na e programa di awenochi. Eterno Dios, Tata Santu, santifiká sea bo nòmber awor i pa semper. Awanochi un bia mas nos ta sumamente kontentu, Señor, di ta aki den bo kas di orashon, kaminda, Señor, nos por selebrá e kosnan grandi ku bo a hasi pa nos. Bendishoná kada un di nos ku ta aki awanochi. Prepara nos mente i nos kurason pa lokual ku lo wòrdu hasi akinan awanochi. E úniko kos ku nos tin den nos mente pa eksalsá bo santu nòmber, paso abo ta meresé tur e onra i gloria awanochi. Danki Señor pa e kosnan bo ta hasiendo pa nos. Sigui ta ku nos, sigui motivá nos, sigui oumentá nos zelo Señor, pa nos por sigui depositando nos konfiansa totalmente den abo kua ta e solushon i e kontesta di nos nesesidatnan. Danki Señor un bia mas nos ta pidi i nos ta gradisí den e nòmber presioso di Kristu Hesus. Laga nos sinta. Bonochi, bonochi. Si, si. Ok. Bonochi, bonochi. Esaki ta ruman Lilian Kip Ogenio. I nos tin huntu ku nos awenochi nos ruman Ervin Jopo Jop. Ok, ok, ok. Awe nochi nos tin e anochi di entrevista. Ok. Ke men di awe nochi nos ta bai lansa algun preguntanan, kisas nos ta apuntá na algun personanan ku nan por konta algu durante e trayektoria di sinkuenta aña. Nos tin algun personanan ku a kuminsá i tambe nos lo bai un tiki tambe den esnan moderno ku a bin haña e iglesia tambe kon e desaroyo di e iglesia tabata. Sinti bo kompletamente trankil ku kurason i mente habrí pa bo konta bo eksperensia ku Hesus durante e sinkuenta añanan di selebrashon di Iglesia di Montaña. Ok, nos tin kuater personanan tambe ku lo bai papia ku no por ta presente huntu ku nos, pero nan lo bai papia, nos por tende nan òf mira nan riba e pantaya. Eseinan segun nos hasi entrevistanan nos lo bai mira nan. Asina ta ku mi ta duna ladies first semper pa kuminsá ku e promé persona òf e promé pregunta. Ok, awe nochi mi kier a lansa un pregunta públiko, mi no ta apuntá un hende direktamente, pero nos ta ban pa e pregunta aki, Kua tabata ta bo eksperensia di mas dushi na Iglesia di Montaña? Sinkuenta aña pasá, kuarenta i sinku aña pasá, 30, 2 aña pasá, un aña pasá boutisá, kua tabata bo eksperensia di mas dushi na Iglesia di Montaña? Ken ke konta mi nan eksperensia di mas dushi? Pero, laga nos tene un tiki kòrtiku pasobra mi kier sa tur hende ki den mester tin un eksperensia. Anto mi ke pa mas tantu hende konta mi i mas tantu hende posibel papia. Ken ta e promé? Ken ta e promé persona pa konta mi? Ban konta nos, ken? Si mi no mira niun hende, mi ta ba i mi ta apuntá un hende. Nos no tin un hende? Anto eri mi ta bai seka mi ruman Mila. Mi ruman Mila akinanan, e tabata di Iglesia di Montaña. El a djis kòrta e orea un tiki asina kinan ku riba e fèik. Pero su lombrishi ta kinan. Mila, konta mi bo eksperensia na Montaña. Bon. Bonochi na kada un presente. Maika, bosan ta tende mi? Papia numa. Papia numa, nan ta nan ta stel. Ok. Pa mi bisa kla, mi tin. 42 aña bautisá. Amèn amèn. Anto m'a bautisá na iglesia di Montaña. Mi a studia ku Pai i Renola. Amèn. Mi ta gradesido pasobra ora ku m'a drenta den iglesia na promé kos m'a siña di ta trempan na iglesia. Amèn. Pasobra dor ku mi ta bini ku Renola, anto e ta superintendent, anto e tabata pasa buska nos, anto Mi ta trempan na misa. Anto algu tambe ku mi ta gradisí Dios ku e parti di evangelisá tambe mañe hopi dushi. Anke mi tabata yòn, pero mi tabata tin un pia hende grandi ku a siña mi tur kos, kual ta nos ruman defuntu hermana Ula. E tabata ta mi pareha ku nos tabata bai montaña bou hasi estudio. Mi a yega bai ku hermana tambe. Tin mas hermana tambe pero hermana Ula mi a siña hopi hopi kosnan serka dje i mi ta agradesido ku e komienso bon den Kristu. Anto mi ta yama Dios danki Ku el a yuda mi sigui perseverá ku m'a kumpli dia bintiseis di mart 42 aña boutisá. Amèn. Ker disir ta 42 aña ku shete luna. Anto mi ta sigui tròt den bon pa mira Hesus. Amèn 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 rumannan un bunita eksperensia ta bèrdat? Tin mas ruman ku kier a konta nan eksperensia? Aha, nos tin nos ruman akinan, hermana Mayrin. Despensa mi, mi mira bo man. Bon nochi tur mi rumannan. Mi ke yama un pabien na Iglesia di Montaña ku ta un iglesia di hopi bunita eksperensha pa mi. Desèmber aki mi ta hasi 30 aña boutisá. Anto loke mi a gusta di e iglesia aki ta ku el a hasi mi un mishonero. Nos tabata sali tur diasabra tardi kas pa kas bai prediká e evangelio. M'a bira maestro aki den. Koki mi por lubid'é nunka mas. Mi por bai unda ku mi ke, pero mi lo bishita keda derá na iglesia di Montaña. Amen, amen, amen. Anto mi tambe ta manera Mila, kanando den Hesus 30 aña, Te dia mi topa Hesus Cara cara a cara Amen, amen, den e reino di shelu. Amen. Danki mi ruman. Danki pa bo bunita experencia. Tin mas ruman cu tin un experencia cu kier a conta algo? Aha. Nos tin nos ruman Noiti Bazur. Ami kier a conta mi experencia es un e parti cu a mas Mas dushi di e pa di e experiencia akinan. Nos tabata hoben, antombra tur, casi tur djabierne nos tin cu bin train pasobra tur casi tur djasabra mester tin sketch, mester tin comedia. Anto mi ta corda e comedia cu tabata echt cu a dal bon, dal duro tabata e comedia di E kamindanan a krusifiká Hesus, Hesus a sinta na mesa ku e hendenan. Anto mi ta kòrda Mila tabata unu ku tabata hunga, Brother Kenneth a hunga komo e komo Hesus, anto nos ruman defuntu Barbey tabata Barnabas. Sí, e kos ei tur hende tabata tende na lugá zuiver zuiver, ke men di tur hende a pas zuiver. Awor Barabas, eigenlijk niun hende no ke ta Barabas. Pero e brother aki a tuma e rol ei hung'é perfect. Anto esei e parti di comedia mi tabata hañ'é un cos hopi dushi. Un cos nan tabata bisa no worry cu noiti. Djabierne nan ta bisa no worry cu noiti. Djasabra meinta noiti ta bin cla. Amen amen. Ok mi ta pasa e parti sobrá pa nos ruman Ok. Yopo. Awe nochi nos ta bai te nos ta bai tende mira. E promé persona ku a ser entrevistá, mi ta kere na kas, nos ta bai ku e promé persona. Den kuadro di sinkuenta aña Iglesia Adventista na Montaña, awe nos tin e honor i e privilegio di entrevistá nos hermana stimá, maestra, hermana Kleinmoedig Ingrid. Amen. Dios bendiciona bo. Amen. Hermana, cua tabata e experiencia mas dushi na Iglesia di Montaña pa bo cu bo ta corda? Tur mes. Tur. Awel si. Awor, un di nan. Sí. Hermana tabata director di Dorcas. Sí. Hermana tabata, mi conoce hermana como maestra di mucha tambe, no? Sí. Ok. Con experiencia nan tabata? Dushi. Dushi. Ok. Mientras nos tin tur e partinan ey a pasa cincuenta aña. Kon hermana ta mira iglesia awor aki? Awor aki? E ta bon. E perde su balor. E no a perde su balor. Pero jammer ku tin bia nos no por bai. Pero nos ta keda resa pa tur pa nan sa ku nos ta kòrda riba Iglesia Montaña. Amen, amen. I Dios ta bo ta bon ku nos semper, no? Semper, semper. Semper, ok. Mientras hermana tabata aportá na iglesia, mi ta kòrda un di e partinan kaminda nos a traha huntu di drecha un porta, nos a bai pa drecha un porta, lugá nos ta tin ku drecha henter e kas paden. Anto esei tabata tempu di tempu bon di Dorcas. Hermano por kòrda un parti di esei? Sí, mi por kòrda. Nos tabata bai bishita. Anto ke men nan ta entrevistá nos, nos ta bisa nan si nos ta di Iglesia Montaña, anto nos ta trae trabou di Dios pa bai kas di hende papia di nan over di Dios, anto yuda nan pa nan Tambe ban huntu ku nos pa nan tambe rekonosé e e Palabra di Dios. Sigur, sigur. I i manera hermana ta bisa, nos no tabata bai parti e palabra so, pero si tabata tin tayó pa laba, bentana pa drecha, kurá pa limpia, nos tabata hasi tur. Tur, laba paña, Aha. strika. Amen, amen. Anto tabata nos bon tempunan. Sí, sí. Ok. Ku Dios bendiciona hermano. Danki. I ku kada dia mientras tin bida i salú, Dios ta bendiciona nos mientras nos ta spera e benida di Cristo Jesus. Amen. Ok. Sí, esei tabata hermana Kleinmoedig. Ah, esnan ku te aki ta kòrd'é. Nos ta kòrda nos hermana Kleinmoedig. Ok, ta un ku a kuminsá. Am, ayer mi a tende Nonnie bisa ku dòkter Aishel a kuminsá toka piano. Anto, si, anto, am, hermana Bea a kuminsá, pero ku Aishel. Anto ora Aishel mester a bai, abo no por ta toka piano ni yòi ainda. Ya, ok. Awo. E ora bo sa a bir. Pero Elva y Senia con e bo ta ta gusta toca piano, bo ta tin bo a gusta e coy, con bo a cuminsa? Conta nos. Duna e mic ta bay pa Elvoy, laga e conta nos pasobra Aisha mester a bay studia anto e tin ki cuminsa. Bon nochi rumannan, pabia na Iglesia Montaña. Eigenlijk mi ta duna pabia na mi mes, e iglesia aki ta. Por sierto e aña aki mi tambe ta kumpli 50 aña boutisá. Amèn, amèn. E promé boutismo dje iglesia ki mi tabata aden. I pa mi tin si rekordá e rumannan dis algu chikitu. E ruman ku a kab'é entrevistá e hermana Kleimude, su kasá tabata e promé hende ku a boutisá na iglesia aki, bròder Yuyu Kleimude. Oké, laat mi bai riba e punto ku bròder Job a puntra mi. Mi ta kòrda dia nos Aisha mester a bai, nan a tende ku Aisha mester a bai studia pa dòkter, anto mi ta kòrda ku pai di ku nos asina aki, Aisha a bisa nos promé, bosan tin ku bai sigui kuné, anto pai di ku nos asina aki, den e suaña aki boso mester siña toka piano aki. Ta un preshon grandi riba nos, ta un preshon ku mi ta kasi zundramentu, rabiamentu kada ratu pasobra mester logr'é, pero Pa forsa di Dios nos a logr'é. So ora Aisha lo bai bèrdat, ta bon pa remarká nos tabatin un pianista mas ku ta ruman di Fanny na esposa ku ta kon mi yam'é? Papa kon ta yama su nòmber? Chitu. Tam Papacito tambe tabata ta un pianista ta nèt den e temporada ei entre nos pasobra ora nos a kuminsá nos kuminsá ku Byron ta kòrda nos tabata toka tiki pasobra nos no ta masha tokadó nos ta tin ku rumannan nos ta bin ta te kantikanan ku nos por toka mi ta kuenta ta yega duna kantika pasobra kantika number tal te nos por toka ke men di nos tabata disidí ta kua por kanta ta asina nos a keda yega te ora nos a toka mi ta kòrda Mercelino esposa e tambe tabata toka e tempu ei. Anto mi ta kòrda despues Byron mester a bai fuik na bina aña 85 mester a bai fuik anto ami a keda kinan den momento ei anto pero lami bisa rumannan un kos di e iglesia ki ayer nos ta bisa el a produsi hopi musiko pianista tur kos i e iglesia aki mi ta bisa algu chikito aserka ta un iglesia ku nunka mi kier a bai laga te awe ta iglesia ki mi ta stima e iglesia aki mes so esaki ta unda bo nanse unda bo Nos tempu di bo hubentut i bo mihó tempunan di iglesia ta pa bo yega bira adulto. Anto bo a pas'é aki. Anto ku bon eksperensianan, ku bon lidernan den tur área, esei iglesia ki tabata tin bon. Ok, ku bon Dios por bendishoná bo, ruman Elvoy. Ok, nos ta sigui ku nos di dos entrevista. Den kuadro di sinkuenta aña Iglesia Adventista Montaña nos tin e privilegio i honor di tin huntu ku nos un famia stimá, un famia ku for di prinsipio tabata ku Iglesia di Montaña. Nos ta papia kinan di famia Leonora. Mi konosé famia Leonora komo direktor di Master Guide i tambe mi konosé Eric komo Ansiano di iglesia. Ansiano di iglesia, fotograaf. Tur kos ta bon? Kontentu di tin bosan huntu ku nos. Promé pregunta, Kiko tabata boso mas dushi eksperensia na Iglesia di Montaña? Bon, promé ami ke duna Dios danki ku mi por ta parti di e selebrashon aki. 50 aña no ta tiki kos. Bibiendo asina ora no ke men di ami Mi kisa mi no a pensa nunca di por yega einan, celebra 50 aña di cu Iglesia di Montaña. Pero nos a, nos no a keda masha na Iglesia di Montaña, nos a cuminsa na, na Santa Rosa, pero nos a worde scogi cu e grupo cu lo a bay bay cuminsa Iglesia di Montaña. Y e ta un experiencia masha bunita, mi ta kere esun mas bunita cu mi ta tin den mi experiencia como cristian, como adventista, pasobra nos a cuminsa di tera. Ke bai nos a bai ku un tent, arma un tent einan, anto mira aki, nos ta bai djasabra, nos ta bai misa na e bon bistí na aki, pero ora nos ta bai kas bek nos ta tur na stòf. Pero e ta da masha bunita, nos ta da hopi felis den nos tent einan, mira aki, e ta e ta da ègt dushi, nos ta bai, ta tin hopi union, e kosnan tabata ta, nos ta mas serka komo ruman. Bon, problema semper ta tin, no? Sí, sí. Esa, y e hende diferente den otro, aunke sea cristiano, pero semper tin, hay friccionnan y que con Diferente carácter que semper. Pero sumando tur cos, e ta mijo experiencia cu mi ta tin, sí. Gloria na Dios, gloria na Dios. Tabata tin momentonan dificil. òf no dushi ku durante boso periodo? Sí, sí, manera mi a bisa awor ei, no? Te mende di ègt den un iglesia, bo, un iglesia ta práktikamente un hospital, no? Anto e ta dje enfermo ta den den iglesia, no? Pero e ta bon si ku mayoria di nos tabata ta verplegers. Verpleger. Te men di nos a sa di yuda hopi hende forma ami principalmente a bay den e direccion di e hobennan y nos a cuminsa club di padvinder aya na montaña ami cu Fanny, Fanny esposa Murion y tur nos tur ta yuda bueno nos aki Tiki, Sheila. Nos tin un grupo ègt hóbennan ku berdaderamente tabata ta traha den e obra aki hopi dushi, hopi dushi. Nos tabata sali bai tur kaminda hasi tur kos huntu, hopi dushi, hopi dushi. Ok, kiko nos por komprondé laga nos bisa si bo ke kurashá e rumannan ku ta mira? Kiko den sinkuenta aña pa wor aki? Pa kurashá nos rumannan den e kaminda di Dios. Sí, mira Cristo. Amen. Sí, e matutina di anteayera mi ta kere. Nos ta deci ku Cristo ta e kaminda, e bèrdat i bida. Wak, mi por kurashá, mi por duna otro kurashamentu. Wak Hesus, pasobra Hesus ta e kaminda. Kualkier kos Ku bini den iglesia, hala rosea tres bia. Anto despues bo ta puntra bo mes, si ta Cristo, kiko lo el a hasi? Brother, bo tin bo tin e kontesta instantaneo. Mesora ta bini na bo mente, no laga problema solo bari bo problema. Dios bendiciona bo. Great. Ok. Kerido ruman. Esei tabata e di dos entrevista. Mi ke bai direktamente duna ruman Maya e mic pa mi. Ruman Maya. Maya. Maya, bo ta konta nos kuantu aña bo tin boutisá? Anto kiko bo ta bo a eksperensiá durante e añanan ku bo tin boutisá ku e Iglesia di Montaña? Mi tin, Bon nochi na tur hende. Mi tin 28 aña bautisá. Loke mi a eksperensiá, loke mi a haña dushi anto ta trahando ku mucha. Ke mi semper mi a traha den e departamento ei. Sí, semper mi a traha den e departamento di mucha, tantu Ministerio Infantil, Vakantie Bijbelschool, Aventurero, awor aki Master Guide. Dus semper mi a gusta e parti ei, pasobra e parti ei ta un parti ku ta siña bo hopi, ke men bo ta krese den. Den e parti spiritual. Anto m'a gusta esei. Kon pa atendé ku e muchanan, dus bo ta siña atendé ku hende. Via di e muchanan bo ta siña atendé ku hende. Anto m'a gusta e parti ei. Ok, 28 aña, el a pasa mitar di 50. Ok, ku Dios bendishoná bo grandemente maña. Manera nos ta mira Di experencia tin mas hende cu kier a bisa algo? Hermana Hilda? Brother Kenley bisando. Nos tin hermana Hilda. Mi ta yama un bon nochi na nos tur akinan presente. Mi ta gradisi Dios ku mi ta akinan ainda te den e momento aki. Mi tin 54 aña boutisá. Amen. Mi a bai, ora mi a boutisá, Dios a bisa mi bai. Mi a bai, mi a parti mensahe tur kaminda. Despues mi ruman homber mas chikitu a boutisá. El a bini, nos ta bai bishitá, ami ku mi kasá ku ne ta bai bishitá. Kada un kaminda ku nos ta bai studia, nos no ta bini si Spiritu Santu a guia un hende pa boutisá. Asina ei, den iglesia kinan. Promé kos ku bo trata sekretario di iglesia, despues bo traha tesorero, lider di dos ka di di Dorcas dos bia. Mi a bai Venezuela, m'a bin ku e uniform, te ainda nos tin esun blou ku blanku ya. Awèl, mi ta gradisí Dios te na momento akinan ku mi ta akinan i pa tur hende ku sigui pasobra ora ku mi a kasa tambe mi a bai Na mi bisia, el a batisá e ku su tres yunan. El a bai invitá mi pa mi bai sera konosí ku bisia, pero bisia a gusta, bisia a bai ku nos. Te awaki mi ta spera el a muri kaba. Pero e promé despensa ta ku ami ku hermana Sira, Sira Camelia, ta nos dos ta sa di iglesia di Montaña aki na Santa Rosa. Djei nos a bini akinan. Nos a keda na montaña aki masha dushi nos a pasa, mi por gana nada. Punta pa Dios, lo mi no ta aki nan ora. Amen. Danki. Amen. Amen. Nos tin brother Ken. Mi mi rumannan bon nochi. Pabien tambe di 50 aña no. Mi ta bai bisa algu ku en realidat Dios su obra ta straño i Dios su obra ta straño i Dios ta fiel loke e ta bisa tambe no. Amen. Masha masha fiel mes. Amo a bautisá na iglesia di Santa Rosa despues nos a bini pariba. Un dia tardi, tabata un sabat atardi, Pastor Lehito a bini, e tin un programa di hubentut. Entonces, ora nos a caba nos a bai fonan, anto e bota tin un palu, no ta guarda un palu, ta palu inchi ta ta, ta guarda manda, hasta mi ta guarda mi casá tabata duna muchanan les e bounan. Entonces mi di cu Pastor Lehito, nos a, ora tur hende, tur hende a bai, entonces mi di cu Pastor, mi tin algo di puntra Pastor. Mi tin ku Pastor Leito ta lo siguiente, Mi tin gana di bai studia komo pastor. El a wak mi, el ta yama mi Ken. El di, Ken, bo sa, loke ami ta konsehero, mi ke konsehá bo anto, pastor tin hopi hende ta studia pa pastor kaba, pero tesorero si nos no tin. E palabra sona bou dje pali tesorero. Entonces mi hermana, m'a bai studia como tesorero. Awe cos ta bin. Na aña 84, e tesorero di Union Colombo Venezolano e tembe Samuel de Angel, nan tin mester un tesorero na Kòrsou. E dia ta kende duna e homber hoben e chèns, duna e homber un chèns. Duna e homber un chèns. Asina m'a bira tesorero, m'a traha masha hopi mes como tesorero. Pero, kòrda bon, e palabra tesorero a zona e bounan. E bou a la zona. Mi ke bisa rumannan, e iglesia aki ta te tin e tesoreronan. Amen, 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 amen. Mi mi ta tesorero na na Aruba. O sube ta ta despues awor ki ta unda unda mi mi kerida hermana Claire. Claire. Te te tesorero e palabra tesorero ku pastor a bisa na a nanse aki. Aki. Amen. Anto mi a bira e prome tesorero yu Kòrsou tambe di e obra aki. Amen amen. E montaña ke mi ta spera yunan hobennan keda studia tesorero pa keda aki tesorero. Amen. Ok ok. Ok. Mi ta duna Elvis Zeng, mi ta mira e ta hala patras di e hermana pa foya. Laga e hala dilanti, bin dilanti Abby, pasobra tin kuater sinku kamara aki. Ok, Elvis Zeng ta un, mi ta komprende ku ta un dje muchanan ku a kuminsá fo'i chikit aki nanan. Anto mi ta mir'é ta traha, segun mi ta mir'é ta traha riba e iglesia, el a traha duru e dianan aki. Mi ta kòrda riba ruman Sendulfo Zenk. Konta nos algu, Abby, kon bo a kuminsá i kon kon tio Du a guia bo? Bonochi, rumannan. E asuntu a kuminsá asina aki. Mi a kuminsá bai misa ku mi tanta, Hilda Martes, ku Yanchi Zenk. Chikitu asina aki nos ta bai Santa Rosa. Bayendo Santa Rosa, despues djei nos a a bin e plan pa bin lanta un iglesia na montaña. A lanta un tent, nos a bai tent na den kura di hermano Seferino Paula, Paula. Anto einanan nos a bin na iglesia, na aki na Montaña, einan a presenta e tent ku nos ta bisa tent di soldá ku ta shusha tur hende su paña. E tent aki tin un hopi historia su tras. Tur anochi, ora ku servisio kaba, nos tin ku hisa e òrgel pa nos bai kuné na kas di bisiña ku ta keda riba seru akinan. Tur anochi. Un dia mi ta kòrda ku awaseru a kuminsá kai. Rumannan, nos ta sinta bou dje tènt einan. Awa tabata drenta di bou di púlpito sali di patras. Kimen ta eksperensianan hopi dushi ku nos tabata tin. Asina nos a sigui, nos a bin traha e iglesia. Ami tabata un di e muchanan, e tempu mi ta tin dies aña. Anto mi ta kòrda kon mi ta sali fi skol, anto mi ta bin ku mi tio, nos ta bin pa kuminsá traha e iglesia di Montaña. Den den seis siman nos a keda kla ku e iglesia di Montaña. Ami a boutisá na Aña shete sinku ku ta bintinuebe di mart otro aña mi ta hasi sinkuenta. Otro aña mi ta hasi sinkuenta. Ta un bendishon hopi grandi ora ku bo kuminsá den e kaminda di Dios for di chikitu. Pasobra lokualnan ku bo a siña, ku bo a tende, bo no ta lubidá nan. Bo no ta lubidá nan hamas. Anto bal la pena fe chikitu bo kuminsá i sigui den e kaminda i krese den e Palabra, asina ku bo por trese otronan tambe na konosementu di e Palabra. Amen. Esei mi por a bisa awe nochi. Ok, ku Dios bendishoná bo grandemente. Manera nos ta mira e iglesia tin hende mas kier a bisa algu, dos hende mas kier a bisa algu, aha. Sa bai nos ruman Jacqueline le. Bon nochi rumannan. Aha. Ami ke gradisí Dios ku mi por a entrega mi bida den Iglesia di Montaña. Ta gradisí Dios tambe pa e pastor riba pantaya ei, Pastor Mirto, Ku a ranka e kabuya pa mi por a yega. Amen. Danki. Anto danki na Iglesia Montaña di tur e miembronan ku e temporada ei mi tin trinta i kuarenta i ocho aña boutisá. Anto mi ta bisa hopi dushi tabata ta ora ku mi a wòrdu boutisá kon e rumannan a tuma nos komo famia den Iglesia di Montaña. Nos tabata amiga di e ruman grandinan. E ruman grandinan tabata ta nos amiganan apesar ku nos tabata ta hóbennan. Fo'i ora nos a drenta mi a siña hasi e trabou mishonero. Mi a siña kana kas pa kas. Bo mester bai sabat atardi bai kome seku ruman djenana nos ta sali bishita. Mi ta hopi gradisido na kada un di e rumannan ei, tur ku tabata tei e temporada ei, ku a siña nos bishitá, ku a siña nos studia. Nos tabata studia, nos tabata bin Hubentut Adventista, tabata un departamento edukativo ku tabata eduká nos. Nos tabata ta diskutí e palabra, papia di e palabra. Brother Elcio tabata ta mi tata spiritual. El a bisa, Boso a bini na e iglesia aki, boso ta mi yunan, no ku palabra, pero ku echosnan di hòmber kristian ku ta guia muchanan papia ku nos tur pregunta. Mi tata a aserká Brother Elcio apart puntr'é sierto kosnan. E ta kontestá mi e bèrdat. E ta bisa mi e kos mané e kos ta. Hopi hopi gradisido mi ta Lider Fenny, Lider Eric ku a guia nos. Nos a pasa dushi un tempu inolvidabel. I mi ta bisa Dios awenochi danki ku mi a pasa mi hubentut na su lado. den Iglesia di Montaña. Amen amen. Anke m'a bai un par di aña fuik pero m'a bin kas bek. Pero no importa unda mi ta, importante ta pa nos keda huntu ku Señor. Amen. Ruman, Dios bendiciona nos kada unu pa nos sigui ku e trabou misionero di proklama e mensahe ei pasobra pronto Cristo ta bini pa nos bai kas. Amen. Nos tin nos ultimo ruman Fanny pa nos sera e sekshon aki. Rumannan bo nochi. Un pabien. Amen. Mi ke bisa bo ku Dios ta bon. Ora mi a tende Bruder Kenneth ta papia ora ei, ora mi tende Jacqueline a papia, mayoria di e rumannan ei tambe, Abby, ami ta acorda nan chikito asina aki. Mi a bini kinan na iglesia aki na aña shete sinku. Di manera Bruder Eric a bisa awor ei. E tabata dirigí e hubentut, despues Bruder Eric a disidí ku nan tin ku bai Venezuela, mi ta kòrda. Anto maña mi ta tuma e parti di hubentut over. Rumannan, m'a bini ki nan semper mi ta keda kòrda Iglesia Montaña. Dikon? Den flor di mi hubentut Dios a mustra mi ki kapasidat bo tin, anto si bo depende riba dje, kuantu kos e por hasi pa nos. Anto rumannan, awendia mi ta tende nan ta papia hopi, ma di kabuya bieu ku e kabuya nobo. Mi ke bisa, den pasado ei, manera Shakaria a bisa wei, mi ke bai ripiti muchu kos, kabuya bieu tabata wòrdu mará ku e kabuya nobo. Anto rumannan, bendishon tras di bendishon ta tin tras di esei. Semper mi ta kòrda un kos ku Bruder Elcio ta bisa nos, Esperensia. Bo ta haña el dor di bo mes dal den ku ya mi ta haña esperensia, pero bo haña el for di otro tambe. Debemos di gradisí Dios pa tur e esperensianan ku nos por a siña na iglesia di Montaña Kinana. Si mi papia bisa algu di tokante, mi kere bisa algu di e padvinder ei. White feather. E ta sona dushi, berdad? Brother Kenneth ta bai di e pali. Bai di e pali sinta, mi ta sinta ku e hobennan asina aki. Ki nomber nos bai duna e club? Ka ta bon club tin un aña so anto ku e pali luna nasi. Ki nomber nos bai duna e club? A sali un kompa chikitu, Martina nan a bisa mi ke yama, ke ta si mi sama? E di White Feather. Ma keda White, no sa ken ta White Feather si no? Un hinchán peligroso. Tur hende keda resa su buki so to anto nos por yama club White Feather pero nos a pone den oracion. Anto nos a yega ne ne conclusion cu e pluma inspira ey cu hermana White tabata scribi cune ya e tabata scribi cu un pluma. Esei, nos ta bay identifica nos club pa cu e parti ey. E rumannan White Feather a drenta bira grandi. Anto mi ta gradeci Dios p'e hobennan tur di den pasado ey. Bo sa dicon? Ta hobennan cu tabata dedica realmente na Señor. Mi ta biba den Barbuquet e tempo ey, ora mi mira Hobennan ta bay abou, auto ta bay abou, moyanan ta bay abou. Kalkende lo bisa, unda tur e hobennan ta bay sabat? Nan tabata bay den un kas, den nan hòfi pa boya, pa diskutí e palabra di Señor. Anto mi ke bisa bo, tur a krese. Den tur zona bo ta haña e hobennan aki aktivo den Señor. Pero mi ke bisa un punto importante. No lubida nunca esaki, E mesun Dios cu a permiti tur cos sosode den pasado pa cu e hubentud di e tempo ey, ta e mesun Dios ta nos Dios djawe. Ban traha p'e hermana. Mi ke haci un apelacion muy especialmente na nos hobennan, ban dedica nos bida na Señor. No cay den e trampa di pensa, tempo dificil nos ta biba den, cos ta. Kosnan ta difísil, kosnan ta diferente, pero nos Dios ta keda meskos te na final pa ku abo i ami. Anto mi keda terminá diske parti aki, parti misionero. Mi ta kòrda bròder defuntu Godi. Semper e tabata kòrda riba mi. E ta bai Colombia, e ta bin ku buki pa mi. Pa si historia largu mi kere bisa esaki. Un dia el a sali, tur e hobennan huntu, amo a sinta den outo di bròder Godi. Mi ta kòrda un outo hel ku bèrdè. El a sali di akinan lora dje bandanan asina ke. Prome hende ku bròder Godi a bata ami ku mi ruman na kas di Mira ki Eugenionan. Laga mi ta franko, nos tabata hopi mi ku awaki. Un balaga to no ta ba prome ki nan no. Diko e ta ba no prome ki nan no. Ta wak e bai ku e otro nan aya. Nos pensamento. Pero ora mi tabata einan, mi a bisa bon tardi. Ma tende un hende ta bisa, Fanny of ta un Annie si ta bisa den nan, Stop e wega, stop e wega. Anyhow, ora mi a yega mas serka mi a bin realisa un tami ku ta Fanny, pero e tabata ta un yu ku den Annie e banda nan. Mi sa ta ki nomber e tabata tin ku e tabata reklama. Pa hasi e historia largu korto, rumannan, einan Hesus a drenta i hasi e kambio den e kurasonnan di e almanan. Nos mester siña konfia Dios i pone nos konfiansa realmente. I pa terminá, ta lidernan ku ta dediká hopi mas tempu na e kosnan di Señor. Ta lidernan ku ta sakrifiká. Pa e kousa di Señor. Di tal manera ku nos por mira ku e grandura di e Dios, e éksitonan di Dios di den pasado ta nos éksitonan den presente awe tambe. Bon Dios bendiciona. Amen amen. Nos ta serando e seccion aki y nos ta bay pa e siguiente entrevista cu nos ta mira riba nos screen awenochi. Hermannan den Cristo y amigunan presente, ta cu un inmenso gratitud pa cu nos bon Dios y Salvador cu den su sabiduria a permiti nos tambe forma parti di e sinkuenta aña cu Iglesia Adventista di Montaña ta celebrando. Masha danki, Señor. Nos kier tuma e tempu aki pa gradisí nos bon Dios pa tres aspekto ku pa nos ta importante. Número uno, nos ta agradesido na Dios pa e dushi rekuerdonan ku nos tin di Iglesia Adventista di Montaña. Sí, dushi relacion di trabou cu cada lider, dushi relacion di trabou cu cada miembro di iglesia. Querido ruman y amigunan presente, Iglesia di Montaña no tabata asina dushi cu hasta for di su muraya di pariba tabata sali stropi dushi. Nos ta agradecido na Dios pasobra ta cincuenta aña cu Dios a bendiciona e pueblo di Montaña y bisindario. Dios a bendishoná nan ku e testimonio di su amor asina grandi pa ku kada abitante di e teritorio aki, ku e gran oportunidat pa risibí su Yu, su pordon i su salbashon. Ku e presensia di e pekadornan ku a permití Dios kambia nan bida i ku por a biba un bida santu komo testimonio bibu meimei di nan. I na di tres lugar, nos ta agradesido na Dios pasobra ta sinkuenta aña ku Dios a permití Iglesia Adventista di Montaña disfrutá di pastornan ku a guia e grei, ansianonan ku a kuida pa e iglesia, lidernan ku a traha den kada departamento di e iglesia, direktornan laiko i tur e laikonan ku a bishitá kada kas den e teritorio aki. Tambe pa kada miembro di e iglesia aki durante e sinkuenta añanan ku a pasa. Kerido rumannan den Kristu i amigunan presente, awor nos ta sinkuenta aña mas serka di e binida di Hesus ku ora e iglesia aki a kuminsá. Es desir, Komo Iglesia Adventista di Montaña nos tin sinkuenta aña di eksperiencia ku nos Dios. Eksperiencia di kon Dios ta stima su iglesia, kon Dios ta guia su iglesia, kon Dios ta pordoná su iglesia Kon Dios ta duna oportunidat na su iglesia i asta kon Dios ta soportá su iglesia. Asina anto, kerido rumannan i amigunan presente, laga nos no kansa na kaminda, ni dual, ni bèk, Pasobra nos Salbador ta mas serka awor ku nunka. Laga nos pidi nos bon Dios e ayudo di su santu angelnan i santu spiritu pa nos keda fiel te na su binida. Maranata. Awe tardi Ok. di un manera especial. Nos ta, esei ta e penultimo entrevista. Nos ta bai, mi ke pa e mic bin banda e Tirsa ku mama Aura. Laga Tirsa konta nos algu promé, anto despues Aura ta konta nos di e bendishonnan ku nos tabata tin. Mi kier a bisa un kos meimei akinan. Hopi ku nos mira aki ku a bini komo bishitante, hopi ta yunan ku a nanse aki. Pero ami ta un di esnan ku a drenta di porta patras. Pero mi no ta bai konta mi historia. Tirsa. Buenochi na kada un presente. Sí, buenochi na kada un presente. Ami tambe ta un di e. Yunan ku a nanse akinanan, Mi tin 48 aña. Nos a lanta akinanan komo mucha. E eksperensia di mas dushi ku nos por a eksperensiá ku na iglesia di Montaña tur mucha ta siña kanta. Ke men niun mucha no ta pasa ku nan ta pasa ei dilanti den departamento di mucha pa nan kanta Bisa versíkulonan for di nan kabes, hasi komedia, ke men den tur parti nos ta siña algu. Anto e eksperensia di mas dushi tabata un, mi ta kòrda un, mi no ta kòrda ku tabata un programa di Pasku, pero mi ta kòrda ayera mi ta bisa hermana Rusela ku tatin un programa ku nos tur mester a bisti na blanku. Anto nos tabata sinta dilanti ei, anto nos mester a kanta un kantika. E kantika tampoko mi no ta kòrda, pero sí mi ta kòrda ku nos tur mester, tur hende ku a partisipá mester a bisti na blanku, anto nos tabata sinta einan dilanti. E tabata un eksperensia ku nunka bo ta lubidá. Men semper bai bo ta keda kòrda e kosnan ku bo a siña, i nos ta gradisí Dios ku te ainda nos a keda den su kaminda. Amèn. Amèn. Ami ta gradisí Dios inmensamente pasobra El a guia mi siña mi. Mi a boutisá ku 33 aña, su manisé m'a aseptá Hesus, m'a boutisá na Bonam. Anto mi a tembla, mi kurpa ku e kippenvel, mi di awor mi ta bai sirbi Dios manera e ke. Pasobra m'a kere ku mi tabata sirbi Dios bon, pero m'a faya. Pero el a mustra mi e kaminda, e sa ku mi tabata kier a sirbié. Tene pasobra ami por papia ku mai. Ora m'a bini. Nan a pone mi pa mi tra teacher. Mi di, Teacher, mi no sa nada. Kon mi ta hasi besiña muchanan? Mi ta traha ku mucha, sí, pero Dios a kambia mi trabou pa traha ku mucha p'e. Ora mi a traha patras, mi buki material tabata na ingles. Mi tata siña mi un tiki, pero mi di, Kon mi ta hasi siña E buki aki pa mi duna e muchanan. Mi di, Señor, yuda mi. Yuda mi pa mi por papia ku e muchanan. Ora m'a resa e buki, m'a bin beis, mi por papia ingles, m'a komprondé ingles. Mi di, Señor, bo ta bon, mi ta sigui. M'a sigui traha ku e muchanan. Re ku mi tabata gusta mucha te ainda. Ata mi mucha di lasternan ku m'a kuida patras. Otro a bai Hulanda, pero Dios ta bon. Por mi kos ku m'a hasi ora ku m'a drenta iglesia, mi mama a muri, mi di ata ken mi tin pa yuda mi? Pero Dios a siña mi Bo mama no. Bo mama tin ku bai a bo mi. Mi di ku Dios mi ke un yu muhé. Anto mi a kòrda ku mi mama a bisa mi keda ke dos yu hòmbernan ei so. Mi di no, awor mi ta papia ku mi Dios. Tata yuda mi. Anto mi a resa den mi Beibel ke ta bisa, Pidi lo bo haña, bati lo e habri. Mi di, Señor, mi ta pidi bo un yu muhé, pa ora mi tin doló i kabes, E por cuida pa mi. Pero n'te ta cuida pa mi, ta Dios mes ta esun cu ta cuida pa mi. E ora ei, m'a sali na estado, ora m'a bai dokter, e di cu mi, si, tur cos ta bon, dia ta yegando. Ora mi ta cla, e ta puntra mi, ki sorte yu bo ke? Mi di cu ne, dokter, yu muhe, pasobra yu muhe m'a pidi mi Dios. Dokter cuminsa hari. Ora m'a keda kla, mi subrina tabata traha na Aven i di ku mi, Tanchi ora bo a pidi yu muhé, a ta bo e yu muhé. Mi di kuné, Sí, pasobra mi a pidi Dios e yu muhé. Ata e yu muhé sintá ei. Mi di ku Dios, Lo mi siñ'é Pa e sirbi den bo kousa. Señor a habri grandi grandi. Tur manera Dios ta yuda mi. Awel dikon mi por laga di sirbié di yud'é? Mi ta gradisié inmensamente bis'é duna mi mas forsa. Pasobra mi ta grandi, mi ta hopi mankaron, pero ta Hesus ta esun ku ta kuida pa mi. Mi ta sigui bai pa mi Wak, pasobra laga bisa ku ami ke sosegá, no ta mi ta disidí, ta mi Dios ta disidí pa mi. Awor aki mi ta bai hasi 82 aña, m'a kere ku mi ta muri ku shetenta aña mene mi mama, pero el a duna mi mas riba dje. Mi ta yam'é danki pasobra e ta bon pa mi. Mi ta pidié yuda mi kambia mi kurason di piedra hasié di karni, pa mi tin amor un pa otro, pasobra mi ke biba manera Hesus ke pa mi biba. Mi ta gradisí mi rumannan ku mi por a papia, pero stima Hesus, pasobra te ta úniko Dios ku nos por tin konfiansa den dje. Mi ta yama danki te un otro oportunidat. Hopi kos pa. Dios bendiciona hermana grandemente. Nos ke pasa e mic pa hermana Bella. Nos no por bai sin tende nos hermana Bella. E 50 añanan aki na Iglesia di Montaña. Ki experiencia dushi nan tabata tin. Mi ta gradeci Jesus p'e 50 aña aki na Montaña. Ma mi ta kòrda ni kuantu aña mi a bautisá. Mi a bautisá na Buena Vista. Mi tin bintishi aña si ainda. Ma mi tin basta dos aña ku mi a bautisá. Mi ta gradisí Hesus pa tur loke bon el a hasi pa mi. I e ta sigui hasi pa mi. Mi ta gradisé pa su e dos yunan ku el a duna mi. Solange mi yu muhé ku Eugène mi yu hòmber. Eugène no a bin awenochi, Solange si a bin. E ta un yu dushi pa mi. E ta kuida su mama masha bon. E tin masha bon manera mes. E ta kuida su kasá ku Dios a dun'é. E stima su kasá tambe. I su kasá tambe stim'é. Hesus stima nos tur ku ta den iglesia. Mi ta spera ku Hesus sigui stima mi i pa sigui fiel ora ku Hesus buska salba nan. Nos kada un pa tin un parti den Hesus su Reino. Ku Hesus por menshoná nos kada un awenochi. Amèn i amèn. Amèn, amèn. Amèn, amèn, amèn. Asina nos ta bai sigui awor ku nos último entrevista. Laga nos wak e parti aki. Tardi di un manera especial nos ta na mesa cu pres y e bendicion ta cu mi tin dos ruman baluarte. Leo, tu cos ta bon? Hopi bon, pastor. Ok. Segun mi ta comprende Leo tabata clave den trahamento di misa. Pero konta nos, manera Leo ta bisa, ku tin tres hende prinsipal ku a mishi ku den trahamentu di misa na Kòrsou. Bisa nos. Nan ta Elcio Isenia, nan ta Jose Bartolomeo, nan ta Pas Isbelio Bilioso. Bilioso ta meimei, Elcio ta. Pariba, Jose Bartolomeo ta pabou. Hoop, mi ta kere esaki ta algu ku kisas promé bia mi a tendele, pero ora bo wak ta asina e ta, no? Anto, kuantu misa ruman ta kòrda ku ruman a traha huntu ku Elcio? Bon, nos a traha na Flip. Nos a traha na Santa Rosa. Nos a traha Montaña. Dos bia Montaña wòrdu traha. Tin algun spesialidat ku brò ta traha den dje? Karpinté. Brò ta karpinté. Anto Elcio ta kiko? Elcio ta All wrong man. Ok. Awo entre brother Elcio y brother Leo ken ta mas grandi? Ken a bautisa prome, brother of brother Elcio? Elcio ta mayor di mi, el a batisa prome. Mi ta bisa pastor ta dikon tambe. Tur e kos ta gana siña. Unda ku nos yega nan ta puntra mi ta kua nos ta mayor. Ok, ok. Mane mi a puntra hoy. Sí, Maria Liberia Peters tambe puntra mi e kos ei, pasobra na un dia ku mi ta na morto, anto e no a bini, e a haci ben otro morto, e di ku mi, Tene un kos aki, ta kuai bo stan dos ta mayó, ta un di otro e ya ta, mi di ku el a ben otro morto, e di ku mi, ta kuai bo stan dos ta mayó, mi di ku Nelcio ta mi mayó, e di, ma e tin mi un tipo ku bo. Mi di ku ne, sí, ta bèrdat, Su Ekselencia sa ta dikon. Pasobra e ta formá promé ku mi. Tempu ku mama ku papa ta den tempu di nan luna di miel. Ta p'esei e tin e tipo e ta dura asina. Ma ami a bini despues ku luna di miel a pasa. Anto mi ta manera mi ta aki. Pero mi no ta pèrdè speransa. Mi ta bai pasobra mi tin konfiansa den e Skritura. Esun di promé lo ta último, esun di último lo ta promé. Pero den e kaso aki, komo mi ta ripará, boso ta un famia hopi uní. Kiko a trese na esei? Un ta ora ki nos a kuminsá nos a bira uní? For di mucha. Nos ta traha awor aki den e proyektonan aki, pero nos orígen ta den hòfi. Pero Elcio sí a splits for di kuenta di hòfi aki for di su bintidos aña i mi ke a lo ménos el a kuminsá traha riba su mes. Sí, Elcio tabata traha semper riba su mes, e no ta traha bou ningun bas p'eseinan. Anto nos tempu. Ku nos ta libro, e tempu ainda nos no aseptá e mensahe. Djasabra djomingu nos ta traka pa e hendenan. Sin ta cobra por nada. Ok, ok. Si, e temponan nos ta den e tempo dje e mundo dje dje sistema no. Nos ta haña cuminda, nos ta dal beter, dje nos ta traha por nada. Ta hendenan? Si. A ver si. Ta p'esei despues cu nos a haña e mensahe aki, bon hopi hende perde nos no. A ver si. Ya, nos no ta dal beter, nos tin mensahe anto. Tin hende ku ta gusta mensahe, tin hende ku no ta gusta. Porta abri pa nos. Pero awor nos a kuminsá traha den e iglesianan, e partinan ku nos tabata hasi tempu nos ta den mundu. Nos a kuminsá kanta den iglesia, nos a kuminsá traha parti dje iglesianan, nos a kuminsá ku kornan ei. Despues ku nos a wòrdu boutisá, e trabounan a kuminsá eskalá. Nos a kuminsá traha mi ku Elsje aki, aki aya riba e misa nan tin ora tardi nos a bai traha. Nan a disidí pa ban traha un na montaña. Anto einan nan a traha e iglesia di Spanplat. Yanchi, Yanchi Zing, ta karpint'é einan. Ami tambe, Elsje, mi ta kòrda sobrá rumannan, pero no sa hopi rumannan si. Nos a bai traha montaña i te ku nan a bai traha di dos ora si mi ta hopi ku nan den esun di dos aki. Si, pasobra ta tin hopi ruman traha na bentana na montaña nei. Nos ta kontentu di por kombersá ku dos baluarte i esaki no ta sosodé tur dia, Bròder Eligio Isenia i tambe Bròder Elcio Isenia i nos ta kontentu pa nan aporte na e obra. Akinan nos ta papiando di baluartenan ku a hasi hopi pa e obra i ta hasiendo pa e obra. Dios bendishoná rumannan su bon trabou. Awo. Abo awo aki no. Ki ta bo bèrdat presente? Mi ta un siguidó di Hesus. Manera Hesus a kana. Mi tin ku kana. Tin ku kana. Awo tende Pedro aki no. So ora e yamá, lagando e lastri pa tras, bo sigui su lastrinan. Bo tin ke sigui stapnan di Hesus. Kon Hesus a kuminsá kana? El a kana gran gran bebe sa. Ntam, siguidó dje mi ta. No mucha. Su disipel ntam. No yuka ni yuka ke ke no nan. Si. Hesus a kana gran gran bebe sa, mi ntam. Ya sabe ta bay misa, mi dame. Lucas 4, 16. Ya sabe, segun su costumber. Eh, que no me llevo mi otro día. Segun costumber, Lucas 4, 16. Mi miró cadena bisti nunca. Mi mester cu renchi, mi miré fuma nunca. Bo sa, nan ta sigui hende homber ki ta su mi tin ke kopia mi sigui eu. I ta p'esei mi ta Worde mi ta yama mi ta cristian. disipel, mi ta disipel di homber ei. Sí, korekto. Mi ta su disipulado, so ta e siña mi. Pasobra te konan di dje mi ta praktiká. Ta p'esei mi ta un disipel tambe, pasobra mi ta praktiká e kos di mi maestro. Korekto, sí. Asina ki nos a pasa den e parti di entrevista ku algun rumannan tantu den iglesia komo via di oudio. Nos ta gradisí kada un ku por a tuma parti den esaki i nos ta bisa Keda spera paso e kos di mas mihó ainda ta na kaminda. Dios Masha masha bendishoná danki. bos. Bon nochi. Iglesia di Montaña ku e bunita kantidat di aña hasiendo e trabou di Dios. Ta manera mi ta kòrda ayera ora mi tabata djis un hóben ku mi tambe a yega akinan un diesnuebe aña pasá. Hopi dushi memorianan rumannan y hopi dushi experiencianan trahando patras cu tanchi Aura como maestra, difunto hermana Chan mi ta corda, hermana Delta, hopi dushi experiencia. Y tambe parti di akinanan tambe mi por a sigui desaroya mi canto, cantando y hopi cosnan mas tambe sin Por lubida e parti di traha ku e muchanan den padvinderij, dus Hopi dushi eksperensha akinan na Montaña anto tambe akinan ta kaminda mi ta kòrda den e bankinan aki banda m'a konosé mi kasá. Pues Montaña bosnan ta den mi kurason pa semper. Laga nos preferá Hesus kada dia bai. Prefiero a mi Cristo que al vano ropel. Prefiero a su gracia a riquezas sin fin. A casas y tierras prefiero-le a él. Será de mi alma fuerte paladín. No quiero el aplauso del mundo falaz. Prefiero en las filas de Cristo seguir. La fama del mundo es liviana y fugaz. Prefiero por siempre a Jesús seguir. Y antes que ser rey de cualquier nación y en pecado gobernar. Prefiero a mi Cristo sublime don, cual el mundo no ha de dar. Más bello que el lirio en su níveo blancor, mi Cristo es más dulce aún que la miel. Su paz a mi alma me hará el Señor. Yo quiero que Cristo me conserve fiel. Y antes que ser rey de cualquier nación y en pecado gobernar. Ta bon pa ta bèk na kas di bèrdat. Ta bon pa ta bèk na Montaña. Ta bon pa rebishitá kaminda tur kos a kuminsá. Ta Montaña, bo a tende? Ta Montaña, bo a tende? Un iglesia ku siguramente den tur su palabra konosí komo iglesia ku a marka pouta den e obra aki. Mi ta mira presidente di nos union sintá meimei di nos. Kisas un dje iglesianan ku mas impakto positivo den tur sentido as de iglesia aki na Antias ta e iglesia aki den Montaña. Lo mi papia awenochi brevemente riba sinku. i sinkuenta. Sinku i sinkuenta, sinkuenta múltiple di sinku. E lo papia di sinku kosnan ku a hasi e iglesia aki loke e iglesia aki ta, loke el a nifiká pa e obra di Dios, pa e ekspanshon di Dios su Reino. Ami tambe a kuminsá akinan. Pero mira e hóben awe chikitu tras dje piano ei, mi ta tin diesdos aña, bèrdat? Mi ta kòrda Wendell di ku mi, Si bo kuminsá duna galiñanan kuminda, mi ta siña bo toka. Dus asina ei mi a kuminsá, a kambio di duna galiña kuminda, el a siña mi toka. Nèt na tempu ora iglesia ta kuminsá, despues di un kampaña den e seru ki banda nan bou di e tènt pretu aki bou asina ki nos mester a kuminsá toka. Bo ta kòrda hermana Bea? Nos a ta kompartí e e e alabansa na e bèrdat mira yo ainda bisa tempu ainda kuente un ta tin bas kitar un tin drum set mi ta piano so ke men di un hende pa dèk bo foutnan etsetera bo sa kon anto basikamente bo tin di anunsiá awe nos por kanta tal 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 i tal anto otro siman bo siña dos mas aseka e repertorio por keda amplia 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 te ora señor a bisa nos ta bon. Nos a krese, yega edat di bai studia afó tambe Dios tabata bon ku nos. Tabata bon pa mi bin bèk despues te sirbi iglesia komo promé ansiano, komo hóben adulto, pero awe mi bisa na Dios sea gloria pa e iglesia aki di bèrdat. Mi ta bisa bo sinku kos dikon e iglesia aki ta para, ta stand out meimei di tur e iglesianan aki na Kòrsou. Na promé lugá, ta un iglesia ku semper ta tin profundamente ankrá den dje un sentido di mishon i propósito. E iglesia un iglesia e sentido di nos ta eksistí pa evangelisá, ekspandé Dios su Reino, prepará un pueblo pa su segundo benida. Sí òf no? E iglesia ta konosí komo iglesia evangelístiko. Manera bo a drenta, tur hende ta drenta, bo ta nanse, tur hende ka papia nos bisa, manera bo a drenta, bo a kuminsá evangelisá. Ku diesdos aña mi ta kòrda ainda nos evangelisá e tempu ei, bo ta kòrda e studio di e Like Su Fe den Akshon? E wet aki ta organisá, ruman Godi i otronan ta organisá gruponan di dos dos, parehanan misionero, unda mi pareha misionero, unda e habitá, Elvis ta? Nde habitá. Mi ku. Asina tin diferente parehanan misionero, e iglesia ke a komprondé ku e ta yamá pa predika evangelio, si no bo no tin rason di tei. El a komprondé su mandato, su mishon, i di tur sentido tur hende ta partisipá den evangelisashon. Tuma nota, bo a tuma nota hopi bia bo ta den un iglesia un kaminda, pero hopi bia den e bario rondó di dje bo no ta niun adventista. Esnan tegenover di dje. Basa un iglesia di montaña e bisiña dilanti ke nan famia Dorotea, boso ta kòrda? Famia Barbey, boso ta kòrda? Famia Margareta ki banda, ha? Famia di mai pariba, e pariba e rumannan Maria segun mi, ke mi e iglesia ku ta rondona un dje poko iglesia ku tur bisiña Mientras otronan ta kore for di iglesia aki, bisianan ta yega na iglesia aki. Un tiki mas ariba, mi ta kore ruman su nomber den anchi, ki no ruman Andrea, etcetera, patras ruman. Un iglesia ku a evangelisa, magina bo, ku hasi un impakto asta den su bario. Notabel iglesia ku su sentido di mishon, su sentido di evangelismo, su sentido di ekspandé Dios su reino. I den e kuadro ei, el a sa tambe di usa hubentut. Un iglesia poderoso den hubentud. Hubentud, no, hubentud ku sentido di mishon, ku men tur hoben, fei diesun, diesdos aña, ya bo ta den kasnan ta duna Bijbel studi. Hopi di nos a siña prediká no den pulpito, sino den e kasnan. Bo ta ei? Nos a siña habri e palabra den e kasnan, trese mucha chikitu trese hende grandi na fe. E iglesia ka komprondé un sentido di masho, di di mishon. Un hubentut tambe ku un sentido di nos un tei dispatei. Un ku club pa venderei den su tempu. White feather ta white feather. Ora bo den montaña ta montaña. Nos bende 40, 50, 60 hóben den klupnan i no ta bon. Den e klup ei kasi mitar di nan ta muchanan otro ku no ta di iglesia. Ta kòrda famia Petersnan, otronan. Ken e iglesia tabata alkansá atraves di tur su ministerionan hubenil, ministerio di kanto, e koronan. Oh, ken por lubidá nos koronan na iglesia aki? Ken un hubentut dinámiko ku tabata komprondé nan yamado tambe. Tur dje kosnan ku a karakterisá e iglesia ki bo a tende awe, un hende a menshoné tambe, e iglesia bo ta studia masha tantu mes. Ken por kòrda misa ta kaba bou dje palu, bou dje palunan si. E palu asta ora seka ainda ta reuní bou dje seku seku mes, bo ta kòrda? Bou dje palu, ora iglesia kaba, ta kuestion di sigui diskutí, analisá, bai bin bèk, djarason, djasabra. I un dje kos maravioso ku Dios a hasi. Dios a duna e iglesia aki den un tempu speshal un revelashon di un mensahe ku a hasi impakto grandi riba e iglesia aki. Si tin un iglesia ku a komprondé e mensahe di hustifikashon pa medio di fe, ta e iglesia aki. Ta tin un momento ku basikamente ta aki so e tabata wòrdu prediká. Mientras hopi ta predicando legalismo etc. Bo ta aki cu hopi fervor tabata studia, analisa, compro na comprende e tema aki. Habri bukinan solamente pa fe, bo ta acorda? E la e solamente fe, no por obra para que nadie se glorie. Organisa seminarionan, mi ta acorda ora mi mes a bin bek como anciano kinanan, e prome cos organisa seminario riba e topico ey. E iglesia a comprende su mensahe. I bo a mira kon lié tambe e mensahe a ekspandé. Awe mi ke bisa bo e mensahe ora komprondé. Di e iglesia aki a sali predikadornan. Wak na kuantu iglesia awe ansianonan ta salí for di montaña. Bo ta ei? Ku a komprondé e mensahe di Señor. Evangelistanan. Nos a mira ora nos a komprondé e mensahe aki Dios a hiba nos awe na trese miles den pia di Kristu. Dios ta un dje fuer iglesia a diskutí komprondé e tema den profundidat. Pasobra nos a komprondé, bo sa un biaha nan a puntra Ellen G. White, Kiko ta e mensahe sentral di e mensahe dje angel, dje tres angel? E di, Nan a puntra mi, Kua ta e kurason? E di, E kurason ta e mensahe di hustifikashon medio di fe. E gloria, ripitié ku mi, e hende, nos tur sabe, den stof di tera i Dios hasiendo pa e hende loke no por hasi su mes, dunando na sernan i debil, inkapas, e e e e hustisia pleno di Jesucristo, e sant e perfekshon di Jesus. Bo sa basá riba esei? Si tin un iglesia ku awe, bai bek. E mayor ku tin, e mayoria di hóbennan dje iglesia di e tempunan ei awe ainda ta den fe. Hasi un estudio si boso ke, lo bo mira den Iglesia Adventista den Antias, e iglesia ku tin mas hende ku te awe a keda den iglesia ta iglesia di Montaña. Tur hende t'ei. Si nan no ta aki nan na Hulanda, si ma tur hende t'ei, familia kompleto t'ei. Nos a komprondé e mensahe profundo ei. I tabata studia, analisá, bai bin bèk. Hende a komprondé kon nos wòrdu salbá. E iglesia aki tabata wòrdu komprondé, di tres fundeshi tabata, un iglesia tabata empoderá, forma lidernan, forma lidernan. E iglesia aki, mi ke bisa bo awe, mira kuantu iglesianan nan por ansiano of ansianonan ta sali for e montaña. Makana bo ansiano di te na Shersil den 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 e bechinan e banda ya sali for e montaña. Bo ta ei? Ah? Ah? Bo bo mira lidernan di kuantu iglesia awe ansiano sali for di iglesia di montaña. Ke mi formashon di lider Empoderá hóbennan operá o tabata parti di e manera di obra di e iglesia aki. Un ta pas'é pa otro. I bo ta mir'é tambe. Bo ta kòrda hende na manera Bròder Ruman Elcio, pai nos tata, Bròder Godi, ku despas deskanse den Señor, Bròder Yanchi Zink, Ruman Fanny, Ruman Eric, hende aki tur tur ta bisa bo tabata forma otro lidernan. I tabata un, bo sa bo tabata wak e hòmbernan aki, i tabata un anhelo pa ta manera nan. Bo a nota ku hopi lider dje obra aki, asta nivel mundial, a pasa dor di montaña den nan promé etapanan komo pastor? Pastor Israel Leito. Iglesia Santa Rosa i Montaña, aki el a kuminsá Montaña ku Santa Rosa. Pastor Presentacion Senior, Pastor Presentacion Junior. By the way, si pastor mester di kasá, ta akinan tin buska kasá. Ata Tirsa, ken mi ruman di Tirsa atrobe? Ku ku abi pastor Melinda, etcetera. Pastor Kenneth Luis, tesorero, tesoreronan tur a bin di Montaña. Bo ta ei? No tin menos ta para ketu. Ke me bo mira as ke me as ke me si bo tin mester di by the way un bon kasá tambe ta montaña bo tin na yopo ta. Si mester di bon kasá ta montaña bo tin di bai ha ha Jeff na Jeff tambe ta Jeff ha si bo mester di kasa e tempe si bo ke damanan serio tende kabayeronan serio no ta ke no bai otro iglesia pasobra na montaña tin e gainan ku ta studia e dama ku ta studia misionero muchanan dediká na Señor. Aki ta lugar pa buska kasá den pasado tambe, amen. Ta p'esei hopi hende a kasá aki banda. Jeff, bo ta kontento, no? Ha? Yes, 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 yes. Bo sa kuantu hende despues ku ta pastoreá iglesia aki, despues di pastoreá iglesia di Montaña, bo ta kla pa ta presidente di asosiashon? Pastor Duvius pa un tempu. Pastor Manuela, si bo pastoreá Montaña, bo ta kla pa pastoreá asta e obra di Dios aki na Kòrsou. Ok? Formashon di lider ta klave. Lidernan ta forma otronan pa e e e obra di Dios. Ok? Ansianonan ku tur kaminda Dios usando awe pa su honra i su i su gloria. Den kuadro di formashon di di lidernan i den tur sentido a músikonan. Bo mira awe e impakto dje iglesia aki riba músika den e obra aki. For di Montaña, mira bon tur gran músiko tin un link ku Montaña. Kier of laga? Pastor Kennedy menshoná bo por esa tesoreronan tin un link ku iglesia di Montaña. But den hopi otro área di bida, mi Dios danki, ta fe djaki mas el a bai studia. Awor aki nos tin, por ehèmpel, nos tin dos hóben, teachernan, no teachernan, teacher Aura, teacher Bea, nos tin dos hóben na Hulanda ku ta kabando komo super spesialistanan médiko. Un yu hòmber di mi, Clifford, ku akinan el a nanse, akinan el a krese, mei el a kaba komo kardiólogo, spesialista di kurason, i sèptèmber ku Kennedy Eugenio ta kabando komo sirujano, neurosirujano. Dos, e úniko dos spesialista den nos tempu yòn, Salifa i Jackie. Aki nan nanse. Montaña ta montaña, bo tende? Dios hasi cosa maraviyoso a traves di e obra aki. Formacion di lider y hendenan pa logra cosnan, Dios usa e obra aki poderosamente den boso den presente. E di cuatro punto, siguramente e iglesia aki su fortalesa tabata Ku e iglesia aki tabata práktikamente e iglesia deskribí den e buki di Hechosnan kapítulo dos. Un iglesia vibrante, un iglesia yen di vigor. Almanan ta drenta na kantidat. Ey, den e tempunan aya mi, e promé bintisinku aña, ey den tur kos Iglesia Montaña ta number uno, sí òf no? Den tur kos Montaña ta number uno. Den. Den futbòl, kon bo laga? Ken por lubidá Ruman Kenneth na gran futbolista den tur kos. Tur ora montaña bo ta tembla, ora montaña yega bo tin di tembla, rèspèt pa montaña, right? Alright. Pero nos tabata un iglesia, un komunidat. Un iglesia ku a sa di kuida. Laga mi bisa bo, e iglesia aki konosé poko mai dje iglesia aki. Bèrdat un iglesia, bo bo emoshon ta yena. Poko hende muhé mai na dje iglesia aki. Anto algun tanchi, bo ta kòrda di mainan aki, mai fechi. Mai fechi ta mai di tur hende. Mai ula, mai di tur hende. Mai chia, mai e tur hende. Pa mi lubida niun. Mai, mai Carmen Mercera, mai di tur hende. Bo ta kòrda? Mai hermano Eugenia, mai di tur hende. Ok? Ke men nos ta hasi un komunidat. Mai Shishi, mama di tur hende. Mai Eugenia, ke men di, ma, ma, ey, mai Isidora, hermana Isidora, mai di tur hende. Ke men nos ta un kom, ke praktikamente komo yu no ta tin yu sin, sin mama, sin tata den iglesia. Ey, un netwerk ku ta apsorbé, ku ta sostené, ku ta guia, ku ta protehá, bini huntu, hasi trabounan maravioso, lanta kasnan den un par di siman. Traha huntu pa hasi kosnan maravioso pa Señor. Un komunidat di bèrdat ku hasi kosnan maravioso. Pa mi papia e tanchinan, bo ta tin bo ta tin e mainan, bo tin e tanchinan tambe. Ken por lubidá tanchi Aura patras, tanchi Bea pa e bandanan, otro ku semper a eduká un famia di bèrdat. Iglesia tabata un komunidat di sirbishi ku hasi kosnan maravioso. Ruman Ingrid, hermana Ingrid, tur nos muchanan a pasa den man di e rumannan aki na Dios sea gloria e manera ku Dios usa e rumannan aki. Ok, pan papia awe tambe di e teachernan aki. Mi Dios ta tabata un komunidat ku kosnan grandi, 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 grandi a pasa. Dios a hasi kosnan maravioso atraves di e iglesia aki. Pero awe mainta, awe nochi, nos ta selebrando e kosnan grandi ku Dios a hasi. Nos por wak atras e sinkuenta aña i bisa, Dios tabata bon ku nos. Te aki Jehová a guia nos. Pero sinkuenta ta tambe e palabra Pentekostes. Pentekostes tambe ta sinkuenta. Segun nos ta wak atras, bíblikamente Pentekostes ta partí den dos episodio. Señor a di Pentekostes, el a, Joel ta bisa, Señor lo manda e awaseru. Tantu e awaseru tempran, di otoño, komo e awaseru lat, pa hechi kosecha. Ok? Bo ta kòrda tambe e disipelnan ora na Pentekostes Spiritu Santu a baha riba nan, Pedro di, No ta esaki loke e profeta Joel a bisa, ku den e dianan ei lo mi basha mi Espiritu riba tur karni i kosnan maravioso lo pasa? Mi ke bisa bo di bèrdat e iglesia aki a eksperenshá su promé Pentekostes. Ta e iglesia di Efeso, ta e iglesia vibrante. Pero e nochi Nos tin di kòrda ku nos ta den etapa di e di dos yobida. Ki bunita por e resultado, ki vibrante, ki kosa maravioso Dios a hasi den e promé parti di e yobida. Pero awe mi ke abri bo abri bo Beibel ku mi brevemente na Isaías 43. Nos a terminá un be pasobra si bo laga mi largu nos te mañan mainta. Pero a Isaías 40, esei tambe Señor a siña nos prediká, akinan, akinan, yes. Isaías 43. Anto segun sa selebrá rekordá e kosnan di ántes, Señor tin e mensahe aki, segun sa selebrá pasado. Isaías 43, versíkulo diesocho te ku binti. No rekordá e kosnan di ántes. Sí, ta bon pa selebrá e kosnan di ántes. Pero si bo keda papia di, Ey, e dianan aya, e dianan aya, kiko ta sosodiendo awe? Ki ta sosodiendo den e tempu moderno? Ki ta sosodiendo awor den e segunda etapa aki di Pentekostes? Kiko ta e pasa? Nos a selebrá e promé movementu di e promé sinkuenta aña, pero mi ta puntra awe nochi, nos ta ban pa un bia mas sinkuenta aña? Un bia mas nos ta mira tur nos grandinan, mira kuantu nòmber menshoná ei, ku nos a menshoná awe ya no ta meimei di nos. Sinkuenta aña mas, hopi nos lo pasa bai. Mi ke bisa bo e generashon aki, si e risibí e di dos etapa di Pentecostes, lo terminá e obra aki den e generashon aki, den e nòmber di Hesus. Lei mi ta ripití atrobe, si e generashon aki risibí e di dos etapa, e fushon dje Spiritu di Dios a ser rulá den e tempu aki, nos ta terminá e obra di Señor den e generashon aki i mira Cristo bini. Sin mira mas si nos grandinan bai nan graf. E ta bisa, Mira, no rekordá e kosnan di ántes i kosnan ku ya pasa. Pasobra, mira, mi ta bai hasi algu nobo, awor esaki lo bai sali na kla. Boso no ta ripará esaki. Señor ta bisa, Wak, e ta great pa selebrá, pero un momento, mi ta bai hasi kosnan nobo. Mi ta bai ripití e hazaña. Loke mi a hasi na komienso dje obra, mi ta bai bolbe hasié. I bo ta sirbi Dios ku ora Dios bolbe hasié, e ta hasié mas grandi ku e promé bia. E promé Adam, e di dos Adam ta mas grandi ku e promé. E gloria di dos tèmpel ta mas grandi ku e promé tèmpel. Haleluya! Awe mi ke bisa pa bo sa, e e e promé no tabata Kain, sino Abel e di dos. No tabata Esau e promé, pe Jakòb e di dos. Wak ora Dios bolbe hasié. E awe mi ke bisa bo, nos Dios, montaña, pueblo di Dios, Dios ta bai bolbe hasié den e nòmber di Hesus. E di mi ta bai hasi algu nobo, mi ta bolbe hasié, mi ta bai habri riunan den desierto, mi ta bai habri karetera den desierto. Lo mi habri riu na kaminda den desierto, habri riu den tera seku, i bues den mondi lo glorifiká Dios, pasobra mi ta mand'é awaseru den tempu seku. Mi ke pa bo sa e kosnan a karakterisá e obra di Dios lo kuminsá den e tempu dje apòstelnan, i karakterisá e iglesia lo kuminsá Dios ta bay ripití no bia mas den nos tempu. Es mas, e obra di Dios lo no terminá ku ménos manifestashon di poder ku a karakterisá su inisio. Hòmber i muhernan yená ku e spiritu di Dios, ku karanan resplandesente dje unshon djariba, Hendenan ku a prepará nan kurason, alma i ser pa risibí di Señor e awaseru aki, Señor lo hasié. Laga mi bisa abo, si bo iglesia ta kla, Señor no tin ningun rason pa no basha e awaseru riba bo iglesia. Es mas, asta komo individuo, si abo ta kla awe nochi, mi ruman den Kristu, Si di bèrdat bo ta kla, bo ta bashí pa wòrdu yená, bisa Señor, Ata mi aki, usa mi. Señor ta hasié ku bo. E di, Mi ta pará na porta, mi ta bati. Miéntras Laodisea ta na soño, mi ta bati. Ma si algun tende mi bos i habri, lo mi drenta i lo mi sena ku nan. Sí, Señor a bin ripití kosnan grandi. E profeta ta bisa, Mi a mira un movementu meimei dje pueblo di Dios. Enfermonan a wòrdu saná. Multitut di hende bini pia di Kristu. Ma mira un espíritu meskos ku esun ku a karestá e iglesia na su prinsipio i na e iglesia ku su prinsipio. Dios ta bai bolbe hasié. I si nos bisa, Señor, ata mi aki, hasié ku mi, E ta bai hasié den bo. No tin ningun rason pa Señor bisa, Mi no ta, mi ta detené e bendishon aki riba bo si e kondishon ta kla pa Dios hasié den bo. Ta mi orashon ku awenochi, segun nos a reflehá riba e sinkuenta aña, nos prepará pa e awaseru ku ta na kaminda, pa e siguiente Pentekòst. E no mester dura sinkuenta dia, ni sinkuenta aña. Si e kere mi, sinkuenta dia, e mesun apòstelnan tabata débil. Ora e Spiritu di Dios a baha riba nan, un par di dia despues a bira e mundu di nan ariba abou. Awe mi ta bisa, no konformá nos. Yama Dios danki ku loke a pasa den pasado, pero no konformá bo mes ku loke a pasa, pasobra e kos di mas grandi ainda ta nos dilanti i e por sosodé den nos tempu. Ta mi orashon awe nochi ku Dios ta bendishoná e iglesia aki, ku Dios ta bendishoná su pueblo, Dios ta bendishoná nos ku ideanan nobo. Den falta final dje obra aki, Dios ta bini obra aki den Su mes man. E ta bin duna bida nobo na métodonan nobo, inspirashonnan, bou di unshon di Spiritu Santu, rumannan, hóbennan lo diseñá plannan i metanan ku lo bòlta e mundu ki ariba abou. I e nòmber di Dios lo ta glorifiká. Ku Dios bringa Su pueblo i ku Dios benshoná Iglesia di Montaña awe nochi ta mi orashon den e nòmber di Hesus. Amèn. Señor, awe nochi den un forma special nos ta alaba Bo pa tur loke bo haci den pasado, Dios, pa e iglesia aki. Danki pa e lidernan di pasado cu bo a usa, Señor, nan inspiracion, nan guia, Señor, cu awe nos por sigui nan stapnan. Danki, o Dios, pa esnan cu meimei na caminda bo a usa pa tene e obra aki. I mi ta alaba Bo tambe, Señor, pa e lidernan actual dje iglesia aki. Pero awe nochi, Señor, nos a pidi Bo hasi algu nobo meimei di nos. Bo a primintí nos ku den último dianan aki lo Bo basha di Bo Espíritu den forma abundante riba Bo iglesia. E mayor nesesidat, o Dios, di e momento di Bo pueblo ta Bo bin aden, o Señor, ku awe ser un lat ku lo echa kosecha aki di bèrdat. Ku nos por ta yená, o Dios, p'esei awe nochi Bo a bisa nos tambe, si nos mes sa di pidi bon regalonan. Kuantu mas e Tata lo duna su Spiritu Santu na tur ku pidié. Segur, Señor, awe nochi nos a pidi Bo bendiciona e pueblo aki. Bo a bisa nos ku ora e awasero aki lat bin lo tin vishon. Hobennan lo tin vishon, grandi lo tin soñonan. E obra lo avansa i kosa maravioso lo pasa i pronto Cristo lo bini. O Señor, nos ke mira Bo bini pronto. Nos no ke mira mas si nos grandinan bai den graf. I nos sa, Señor, si Bo bendishoná nos, ku e awa seru lat, nos ta mira Bo binida pronto, Señor. Pues awe nochi, o Dios, bendishoná Bo pueblo. Warda Bo pueblo, Señor. Sigui guia, sigui inspirá. Ku e Spiritu, o Señor, ku a biba den e iglesia aki por rebibá di nobo, Dios. Na ainda na un intensidat, o Señor, dòbel mas intenso. I kosnan maravioso pasa, i pronto e shelonan habri, Señor. I bo bini den gloria pa duna rekompensa eterno tur esnan ku a sigui bo. Resibi anochi bin, Señor Jesus. Ku bo pas i bendishon keda ku bo pueblo, Señor, segun nos a selebrá i nos a mira dilanti, Señor, riba e gran selebrashon. Nos a mira dilanti riba e gran dia, o Señor. I p'esei nos tur ku ta kere bisa, Señor, bin pronto, Señor Jesus. Hiba nos kas, duna nos e rekompensa eternamente, Señor. Hiba nos, o Señor, nos kas awenochi ku bon, i trese nos na otro okashon pa sigui alabá i konta bo bendishonnan i prepará pa risibí kosnan grandi di bo. Nos ta roga i pidi den e nòmber di Hesus. P'esei awor si mas nos ta bisa ku Dios bendishoná bo, ku Jehová warda bo, ku Jehová su kara resplandesé riba kada ruman, kada miembro dje iglesia aki, Ku Jehová su ka resplandesé, tene gran miserikòrdia di kada un di nos i kompashon di nos, duna nos pas, duna nos viktoria, mustra nos kosnan grandi, den nòmber dje Tata, Yu i Spiritu Santu nos ta pidi. Amen. May God bless you. May God bless this church. Awe nochi nos ta bai sigui alabá e nòmber di Dios, gradisiendo Dios pa e sinkuenta añanan ku el a duna Iglesia di Montaña. Na momentunan aki nos ta ban duna algun kantiganan di alabansa, asina alsa e nòmbernan di e nòmber di Señor. Segun e alabansa ta subi, e bendishonnan di Señor ta baha. Ki bo ta bisa? Nos ta ban kuminsá ku nos promé kantika, kantika 632, seis tres dos. E ta bisa, Mi kurason e por kanta alabansa na Hesus, nos Señor i Rei. Kantika 632. Kompañá nos kantando e kantika aki di tur, pero di tur bo kurason awenochi. Nos tur cantando. Mi corazón ta canta di mi Cristo. Mi dolor y mi dolor un djis ta pasa bai. Mi ta na caminda pa shelu. E mundo aki no ta. Ok, mi curason ta canta alabansa. Mi curason to canta alabansa. Na Jesus mi Salbador y Rey. Na Jesus mi Salbador y Te na e dia cu mi mir'é. Te na e dia mi por mir'Ele. Te dia Dios yama. I sin balor t'e kosnan di e mundu. I sin balor t'e kosnan di e mundu. Si nos kòrda fia nan ta pa awor. Si nos kòrda fia nan ta pa awor. Kosnan di awor ta duna nos tristesa. Kosnan di awor Ta duna nos Pero Hesus ta duna goso i pas. Ban kanta e koro, Mi kurason ta kanta. Mi kurason ta kanta alaba na Hesus mi Salbador i Rei. Mi Salbador i Rei, te na e dia mi por mir'Ele, te dia Dios ya. Ban canta cor un bia mas, mi curason lo canta, mi curason lo canta alabansa na Hesus. Mi Salbador i Rei, te na e dia mi por mir'é. Oh si te dia Dios, te Oh si te dia Dios, te dia Dios, te dia Dios, yama mi. Oh sí, nos kurason lo kanta di alabansa na Hesus, nos Salbador i Rei. Nos ta ban sigui ku e siguiente kantika. E ta bisa e kas na unda kambio tin. Anto e koro ta bisa, Spera sin murmurá. Oh sí, spera sin murmurá. Laga nos ban kant'é. Nos sa ki ta un di e kantikanan ku no ta den e buki nobo, sa ki ta un di e kantikanan ku ta den e buki bieu. Ok, ke men di hopi rumannan ku ta den iglesia aki sa e kantika aki. Ta bera? Nan mira man di tur esnan ku sa e kantika aki. Ah, ok, nos ta ban kant'é. Laga nos ban antelo nos tur. Un kas na unda kambio tin Clamor ni pena y lagrima E kas ei pronto ta pa bin Ken no ta gusta mi rumannan spera sin murmura. Spera, spera. Spera sin murmurá, spera, spera sin murmurá, spera, spera, spera sin murmurá. Ora ku shelu permití, di ta kargá i bon kansá. Den tur momentu ripití tur esei Cristo a mi rumannan ban kant'é spera sin murmurá. Spera, spera sin murmurá, spera, spera sin murmurá, spera, spera, spera sin murmurá. Den bo senda aki bou. Si den bo senda aki bou algun sumpiña ta haña, tene bo semper bon kuidou pa nunka bo no murmurá. Laga mi tene bo kanta e koro. Bo si spera. Mira p'e lus nunka baha, Bokeonan tur ta sende. E dia pronto lo yega, Ku hopi goso e ta bin. Spera, spera sin murmura, Spera, spera sin murmura, Spera, spera, spera sin murmura. Amen. Un kantika mas ku no ta den e buki Kantika Nobo, bo ta den e buki Kantika Bieu, e ta bisa, Nos ta serka kas. Bo ta sinti bo mas serka kas? Bo ainda nos ta kere ku Hesus ta bin, rumannan? Mi rumannan, ainda bo ta kere ku Hesus ta bin? Nos tin sinkuenta aña ta prediká esaki na Iglesia di Montaña. Ainda nos ta kere ku Hesus ta bini? Oke, nos ta ban kant'é, Nos ta serka kas. Nos tur huntu. Djis riba e seru n'e pais aya, Tin un suidat santu pa Dios mes traha, Mientras nos pia kansa ya yega. Nos por mira nos hogares Ban cant'é Nos ta cerca cas. Nos ta cerca cas. Nos ta cerca cas. Mira e splendor y brillo di e stad aya. Mira e gloria, gloria di su portanan. I nos tur lo drenta pa no sali mas. Tende angel canta, nos ta cerca cas, nos ta cerca cas. Den e buki profetanan a conta nos di e dushi stad cu cayanan lombra. I pa vishon nos aki por kontemplá e murayanan di kas ta Nos si ban mostra. kant'é bisa nos ta serka kas. Nos ta serka kas. Nos ta serka kas. Dushi salmo nos lo alabá. Nos ta serka kas. Mi rumannan dushi nos lo kontra aya N'e pais di goso ku no ta kaba Asept'e mensahe i fiel bo keda Pa bo bai ku Kristu i ku n'e reina Nos ta serka kas Nos ta serka kas Mira esplendor i brio di e stat aya Mira e gloria, gloria di su portanan I nos tur lo drenta pa no sali mas Tende angel canta nos ta serka kas Nos ta serka kas. Nos ta serka kas pasobra nos ta kere ku nos Hesus ta bini pronto. Ki bo ta bisa benochi? Nos ultimo kantika, nos ultimo kantika ku nos bay kanta, nos ta ban bek den e buki nobo. E ta bisa yena e kopa Señor, mi ta halsele. Kantika kuater nuebe tres den nos seminario. Nos ta ban bisa Señor pa yena e kopa. Mane muhe den pos mi a buska Kosnan ku ta satisfasé Anto m'a tende Señor bisa Hala n'e pos ku nunka ta Ban bisa seka Señor, Señor yena e kopa. Yena e kopa mi ta hansele Bin kita e sed di mi alma Pan di shelu sigui alimenta mi Yena e cup, yena e cup i cura mi Di miyones aki bou cu tin gana Dje goso dje mundu aki. Humana no tin igual ku e tesoro. No tin igual ku e Mas ku esun ku tesoro. mahaña den Señor Ku Hesus. mahaña den Señor Nos ta bisa, Hesus. Señor, yena e kopa. Yena e kopa, mi ta hansele. Bin kita e sed di mi alma. Pan di shelu sigui alimenta mi, Yene cup, yene cup i cura mi. Mi yu si cosnan di e mundu laga, Deseo cu ta pasa bai. Mi bon Señor lo bin salba bo si bo rudia den Ok, orashon. kant'é, kant'é, yene kopa, ye.